Niki aimait bien rendre Jean jaloux. Jean devenait absolument dingue, parfois. Une fois, pendant le tournage du film de Niki, il l'a enfermé. Il l'a poussé en hurlant, alors qu'il y avait toute l'équipe technique qui était là. Sa grosse crise. Et il l'enferme dans une des pièces de la commanderie, à double tour, avec la clé et tout ça, tu vois. Et Niki, ça lui faisait peur, mais elle adorait ça. Dans un sens. C'était une manifestation de l'amour c'était La Belle et la Bête, dans un sens, tu vois. C'était vraiment comme Niki me montre toujours la jeune fille et le dragon. Et Jean, dans un sens, c'était le dragon. Mais c'était un dragon gentil, parce qu'elle pouvait le faire ramper, mais aussi, il pouvait la prendre et la balancer comme ça. Vraiment la terroriser. C'était un couple extraordinaire dans ce sens-là. Quand vous regardez vos machines, au bout d'un moment, est-ce que vous avez pas peur? Non, moi j'en ai marre. Parce que je l'ai fait. Depuis trop longtemps déjà. Je suis dans leurs problèmes techniques, dans leur entretien. Je suis trop engagé dedans, n'est-ce pas? Alors, j'aimerais changer de métier. À vrai dire, je voudrais être violoniste, si je pouvais. Très sérieusement, mais je suis coincé dans mon truc. Alors, je peux pas simplement dire au revoir, je m'en vais, je change de métier. C'est pas si facile. Finalement, on se réveille le matin, on recommence. C'est agaçant. Niki und Jean avancieren in den 60er Jahren zum Glamour-Paar der Kunstwelt. Mit ihren gemeinsamen Arbeiten touren sie rund um den Globus. Er hat ein paar Galerien gehabt, aber er hat nie einen Vertrag gehabt mit einer Galerie. Und das hat er auch gelernt. Mach nie einen Vertrag mit einer Galerie. Wobei mich hat nie eine Galerie gefragt, ob sie einen Vertrag wollen. Also sind wir ganz ehrlich. Und nachher hat er auch ein gespaltenes Verhältnis zur Bank. Er hat lieber Cash. Die Bank hat er nicht so getraut. Das Geld muss da sein. Und er hat durch seine Art und seine gute Art, mit den Menschen umzugehen, hat er natürlich viel private Kundschaft gehabt. Er hat seine Kundenkreise selber organisiert und hat aber auch alles daran gegeben. Er hat die Arbeit vom Galeristen auch noch gemacht, oder? Die Leute pflegt, am Abend mit ihnen essen, über Kunst erzählt. Und, aber wenn ich mit bin, hat er immer mich auch vorgestellt als Künstler. Also das ist nicht immer super und ganz grossartig. Und das hat er schon ein grossartiger Galerist gewesen, nebenher. Und wenn er andere Galeristen hatte, dann hat er töben und hat er schon. Er hat sie nicht besonders gerne gehabt, Galeristen. Anfangs der 70er Jahre setzt Tinguely einen lange gehegten Traum in die Tat um. Eine gigantische Skulptur will er schaffen. Ein Denkmal für die Nachkriegsgeneration. Versteckt in einem Wald bei Paris hat er ein Stück Land gefunden. Unmittelbar beim Schrottplatz von Guy und Françoise Duperche, wo er seit Jahren sein Alteisen bezieht. L'histoire autour de la ferraille, c'était hors du temps. Hors du temps parce que Guy a beaucoup souffert du regard des autres sur les ferrailleurs. Et de voir qu'un artiste, qu'un homme aime comme lui et partage cette passion pour la ferraille,
c'était extraordinaire et Jean savait transmettre sa passion. Als sein Großprojekt schließlich startet, sind auch Niki de Saint-Phalle und Bernhard Luginbühl mit von der Partie. Verstärkt wird die Truppe durch die Assistenten Seppi Imhof, Rico Weber und Paul Widmer. Ganz sicher ist das eine schicksalshafte Begegnung. Ich würde sicher ganz an einem anderen Ort sein heute. Ich wäre sicher auch nicht hier. Ich würde eben vielleicht für Zürich und Bern mit einer Lok hin und her fahren und Güterzüge bewegen. Und das ist ganz sicher so. Wenn ich diese Leute nicht lernen kennen, weil ich bin dann selber wie ein unbearbeitetes Eisen war. Ich hatte keine künstlerische Vorbildung. Meine Eltern sind ganz bürgerlich und wir hatten ein Bild, ein einziges Bild von einem Viadukt von Frutigen auf Kandersteg, so, mit dem schön gemalt. Das über dem Sofa, das war das einzige Bild, das wir hatten. Überhaupt nicht. Ich hatte keinen Ausweis, nichts. Ich musste klar, ich hatte natürlich ein Schlossergesicht, ich konnte schweissen, Auto fahren und schwindelfrei sein und noch jassen. Oder? Und ich hatte das Glück, dass die 4 Sachen auch mehr oder weniger erfüllen konnte. Und durch das habe ich wahrscheinlich einen Job bekommen. Oder? Moi, j'aimais bien aussi, c'est quand Seppi arrivait. Parce que Seppi, il était roublard. Parce qu'il y avait un jeu entre Jean et lui. Quand Jean venait chercher de la ferraille, il passait toujours peser et il disait « ça fait combien d'argent ?» Donc on mettait sur un bout de papier le poids et après il y avait normalement des comptes qui devaient se faire qui ne se sont jamais faits. Mais ça, personne ne le savait évidemment. Donc il n'y avait que Guy et Jean et moi. Et quand Seppi venait, de temps en temps, il chargeait la camionnette et il passait pas à la bascule pour essayer de lui faucher quelques bouts de ferraille. Et Guy en était très conscient, mais Félix, son employé, lui, il était là. Ouais, Seppi m'a encore volé. Et ça, c'était... Mais voilà, ça c'est drôle parce que c'est toujours un jeu. Die Skulptur im Wald soll die Form eines riesigen Kopfes haben. 22 Meter hoch, bis in die höchsten Baumwipfel hinauf. Der Zyklop, ein Monster aus 300 Tonnen Eisen. Wir haben uns noch galoppiert im Roden. Wir haben im Nachbar sein Grundstück gerodet, das links war vom Wägli und das andere war rechts. Und so ist das passiert. Nachher haben wir einen Generator gekauft, und noch ein bisschen Strom hatte, also wir konnten schweissen. Und dann haben wir einen Schrottplatz besucht, haben Material hergeschleppt, lastwagenweise. Und er hatte so einen lustigen Citroën HJ, so einen Wellblech, wie sie die Polizei hatte. Wunderbar, mit dem haben wir gearbeitet wie die Wahnsinnigen. Wir haben Rollen oben hergehängt und nachher Seile dran und die Eisen aufgezogen, also ganz wie ein Pyramidenbau, so mehr oder weniger. Also ohne grosse Kräne. Und das ist alles gewachsen von unten rauf. Und dort ist nie ein Kran gestanden. Toujours facile, parce que pour Jean et Niki, ça n'a pas toujours été une aventure facile. Il fallait financement, il fallait... ça n'a pas été toujours... En plus, Niki était quand même de santé fragile aussi, donc de temps en temps, c'était un peu compliqué. Et Jean avait de plus en plus de choses à faire, parce que c'était... il arrivait au summum, il montait, il arrivait là-haut, quoi, et... Il avait de plus en plus de succès, on lui réclamait de plus en plus d'œuvres. Il faisait énormément de choses, il travaillait énormément, mais c'était une bête de travail. Alors bon, c'est une charge, c'est un poids qui pèse sur moi et sur, je pense, beaucoup d'artistes. Ce n'est pas facile. Et moi, j'essaie de trouver un échappatoire dans notre